will definitely regret your action for being used against innocent citizens. Doris Ogala, best friend to Tonto Dikeh, in trouble after posting this video of her and Tonto Dikeh on her verified Instagram page yesterday. According to the commenter, im let Doris Ogala know say now you don dey move with security because of the bad things wey you don do. Guys, before we go talk about this video, make I first of all appreciate all my returnees. Thank you so much for always tuning in to watch my video. And if you are just coming across my video for the first time, this na Violet Bass TV. Kindly support me by smashing on the subscribe button, and remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. My people, this video na quick one, because after Doris Ogala leave that video where she and Tonto Dikeh and that policeman dey for inside car dey drive for Abuja, a quick commenter go leave comment for her, advise her say why she dey let dem dey use am when anytime wahala dey. Because, my people, according to the commenter, he wrote, "Why are you being used against your fellow citizens? And definitely you will come out regretting soon, because that has always been your job in the country. Why will you be used against Prince Kpokpogri when you don't even have an evidence? Last time it was you and Nollywood actress Uche Elendu over the EndSARS protest robbery, where you called her out without any evidence." My people, wetin this person write too much, make I just analyze am. Una know say this Tonto Dikeh matter with the ex-lover Prince Kpokpogri, na once na we take see Doris Ogala jump into the issue. We no first see say Tonto Dikeh and Doris Ogala na best friend before, or they even be friend at all. Na when this wahala come from ex-lover Prince Kpokpogri and Tonto, na we take see am say Doris Ogala became a best friend to Tonto. According to this commenter, when he drop comment for the comment section, he let everybody know say Doris Ogala na instrument wey dem dey use anytime wey person wan fight any battle. Like exactly wetin she do some years ago during that EndSARS protest, when that Nollywood actress Uche Elendu come cry come out say people wey dem dey try protect for the country, like na im still come get mind take loot her shop, empty everything, which everybody know about last year. And this our actress, same Doris Ogala, come attack Uche Elendu, tell am say her shop was not looted by any citizens, and then she no bring proof. The same thing also goes with Oge Okoye, where she called her out when person cry come out for social media say Oge wan snatch her husband. So my people, the commenter leave the comment say make Doris Ogala take am easy, because definitely she will come out regretting. Say dem dey see this kind people for the country, like dem dey see this kind people for life, wey people dey always dey use, and which is not good for her as a kind of person. Una remember then when Uche write this thing, I was still trying to get myself to recover from the heartbreak of innocent life lost yesterday. Now my hard work and investment is gone, looted by the same people who we are fighting for. Oh Lord, strengthen me. Like they took all my years of struggle and hard work from me, everything I ever worked for. I thank God for life. Posterity will judge all of you. E shock me o, like EndSARS. This one na during that EndSARS protest when dem go loot Uche Elendu shop for where she get her shop. Meanwhile, Doris Ogala come still attack her then say, "Thank your stars," say someone I like told me to pull it down. Like Uche Elendu, I give you 1 minute to edit your post and put the rightful owners of the shop, or I will post it to expose you. This is not nice. I know the owners of those shop. This is pure deceit. People should stop taking advantage of innocent people. Like then, na so this matter of Doris Ogala and Uche Elendu still go well well for social media. Last last, she no still bring the evidence. Just the same way she dey talk now say she go bring many evidence where Prince Kpokpogri for dey blackmail people. The same thing also with Oge Okoye, our Nollywood actress, where she still call am out one time say na she and Uche Elendu dey snatch people husband for the industry. So my people, make una drop una comment according to how the commenter take leave everything, like how e summarize the activity wey be say Doris Ogala dey do. Like una feel say really dem dey use Doris Ogala, like Tonto Dike bring Doris Ogala make e for help am do this matter, because apart from Doris Ogala and Angela Okorie, nobody like that don really support Tonto Dike, like come out come dey talk. Even Angela didn't say anything. They were just singing that song like "Thunder Fire You." Now only this Doris Ogala don really come out do video dey talk say she go bring more evidence, like proof where Prince Kpokpogri don blackmail people. And up till now, like according to report, dem still dey investigate the matter and Doris never see anything bring. And una know say of recent, like Doris and Tonto Dike still get hold of that Prince Kpokpogri car where him talk say him buy the car 67 million naira, and up till now dem never release the car. So my people, I go drop the comment, screenshot am, make una read am by una sef, make una see wetin this person write about Doris. Maybe na person wey really know her kind of lifestyle wey she dey live, because according to him, he wrote like, "You will regret this again. No be person like Tonto you suppose to go do this thing with." So my people, make we no judge from one side, because we all know say wetin Prince Kpokpogri do Tonto, e no good. But the way wey e be say Tonto Dike and Doris Ogala take dey take this matter, like seizing his car and still publishing it on social media, like they are not going to release it anytime soon. My people, make una still drop una comment. And una feel say dem dey see person like Doris Ogala, like person wey you go fit call, make e come help you, like support you, make e come stand by you, make e try blackmail person and you go pay am, because that was exactly what the commenter wrote about Doris Ogala. Make una still drop una comment. And una still dey surprised to see how their friendship just show up for social media immediately after Tonto Dike and Prince Kpokpogri wahala start, because then we nobody even know say Tonto Dike and Doris Ogala na friend, not up till when this wahala come start. So my people, make una drop una comment for the comment section, because una know say even Bob talk am like nobody go fit talk anything about Tonto Dike when e no know, because Doris Ogala will definitely come out one day regretting supporting a female like Tonto. So my people, make una still drop una comment for the comment section. Thank you so much, guys. And this na Violet Bass TV. If you never subscribe up till now, please support me, hit on the subscribe button, and remember to put up the post notification bell. Guys, I will see you on my next video. Air your opinion. Una feel say wetin that commenter drop na true or not? We all are entitled to our own opinion. Bye. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?